Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio. Kaj hodiaŭ mi volas rakonti al vi pri io kio okazis kiam mi estis infano. Nun, por tiuj kiuj spektis miajn antaŭajn videoblogojn, vi verŝajne scias, ke sabate estas mia libera tago. Mi povas fari ion ajn laŭ mia plaĉo. Do, mi decidis fari videoblogon. Nun, ĉi tiu rakonto rilatas al la tempo kiam mi havis 10 jarojn. Kaj por tiuj kiuj ne scias, mi havas du pli junajn fratojn. Unu estas 3 jaroj pli juna, kaj la alia estas 6 jaroj pli juna. Kaj kiel ĉiuj infanoj, ni ŝatis ofte kuri ĉirkaŭ la domo kaj pafis unu la alian, ludante la ludon ŝtelistoj kaj policistoj. Kaj kompreneble la ludoj ofte estis tiel: mi pafis vin, vi ne pafis min, mi ne havas sangon, mi bonsanas, vi ne povas pafi min. Kaj tio ofte okazis, vere ne estis reguloj por tiu ludo. Sed mia paĉjo ofte eliris el la domo kaj diris: ne ludu sub la fenestro, mi volas spekti la televidon kaj mi nur povas aŭdi viajn aĉajn voĉojn. Sed ni daŭris ludi ĝin. Kaj ankaŭ ni tre ŝatis ludi sub la domo. Nu, por tiuj kiuj ne scias, nia domo estas iom levita super la tero. Ĝi estas levita tiel alte, ke vi povas, se vi estas infano, duone kuri sub ĝin. Kaj kompreneble, ni ofte faris tion. Sed mia paĉjo ofte diris al ni: ne ludu sub la domo, se mi trovos vin, mi pugnobatos vin sur la postaĵon, ne en la vizaĝon. Li ne estas tiel agresema, sed li ofte batis nian postaĵon, se ni ludu sub la domo. Kaj kompreneble, kiel ĉiuj infanoj, ni ofte ignoris lin aŭ ŝajnigis, ke ni tute ne aŭdis tion. Kaj unutage, mi ludis sub la domo kun mia 3-jara pli juna frato. Li ĉiam portis kun li litkovrilon. Mi ne scias kiel, sed ĝi ne estas granda litkovrilo. Ĝi fakte estas tre malgranda. Kaj li nomis ĝin Blanki angle, sed en Esperanto mi supozas, ke tio estas tuknjo, tio ne havas senson. Sed vi povas kompreni. Li nomis lian litkovrilon, lian tukon. Kaj li ofte portis ĝin per liaj dentoj, do li kuris ĉirkaŭ sub la domo tiel, portante la tukon. Kaj unutage ni kuris sub la domo kaj pafis unu la alian, kaj tiam li fuĝis de mi kaj batis lian kapon kontraŭ ligno, kiu estas iom super lia kapo, kaj li batis ĝin tiel, ke lia dento, unu dento, estis ĵetita el lia buŝo, kaj tuj kompreneble elfluis sangon, kaj li komencis plori kaj krii kaj elkuris el sub la domo, dirante: ah, miaj dentoj, kun sango sur liaj manoj. Kaj mia paĉjo rapide eliris el la domo kaj diris: kio okazis? Kaj li vidis la sangon elfluanta el la buŝo de mia frato kaj diris: ho ve, kio okazis al vi? Kaj kompreneble mi kaj mia frato sciis, ke mi ne rajtas esti sub la domo, kaj mi ne scias kion diri. Sed mia frato estis iom pli inteligenta. Li diris: Evildea batis min per stango. Kaj kompreneble mi ne faris tion, sed li ŝajnis al li, ke estis bona ideo por simple mensogi. Kaj mia paĉjo tuj kredis lin. Li kuris al mi, prenis min, metis min sur liajn genuojn kaj komencis bati mian postaĵon multege. Dush. Kaj mi komencis obvious kompreneble multe ploris, sed mi povis tra miaj larmoj vidis la vizaĝon de mia frato, kaj li staris tiel. Kaj kompreneble mi neniam povus forgesi tiun vizaĝon. Sed post multaj jaroj, eble post 20 jaroj, mi ofte vizitus la domon de miaj gepatroj, kaj mia frato loĝas kun miaj gepatroj. Kaj kiam mi vidas lin, mi sidus kun li kaj ni rakontus pri temoj pasintaj. Kaj mi ofte dirus al li: ĉu vi memoras tiun tempon, kiam ni kuris sub la domo kaj vi batis vian vizaĝon kontraŭ tiu ligno? Kaj li ofte interrompus min kaj dirus: ne,
Tio ne okazis. Vi batis min per stango. Kaj mi diris ne, mi ne batis vin. Vi ne devas mensogi. Vi estas plenkreskulo. Nia paĉjo ne venos kaj batus vian postaĵon pro mensogo de via infaneco en via infaneco. Kaj li tute ne kredas ke tio fakte okazis. Li diras ne. Vi batis min per stango. Mi klare memoras. Kaj mi diras ne ne ne. Vi batis vin mem. Kontraŭ ligno, se li daŭdas kredi lian propran rakonton, lian propran mensogon. Do mi supozas, ke mi havas demandon por vi. Ĉu tio iam en via vivo okazis? Eble rilate al viaj gefratoj, al viaj amikoj? Ĉu iam en via vivo io okazis, kaj poste unu el viaj amikoj aŭ fratoj mensogis pri ĝi, kaj post multaj jaroj li fakte aŭ ŝi povas esti ŝi. Credis che tio vere ne okazis kaj sian propran rakonton estas la vere estas la vero. Do mi simple volas si ĉu tio okazis ankaŭ al vi. Do mi supozas ke mi ĵus atingis la finon de mia videoblogo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi batos vin per stango, kaj mi ne mensogos pri tio, mi vere batos vin.